Dungi di pasu-pasu debata masinoak do aka nakna nidna mamatok na sida gabe mahamu asa sopar jala gohi hamu mata noon makabiaran jala jipulangon magnida hamu sude binatang di tanoon ro di sude pidong aka na magtonga-tonga langit do nasa majir di tanoon ro di deke ni laut sudena satu ro di deke ni laut sudena satu tanganmu mana sida nasa namanggulmit namangolu bain panganon muna satu hamu mai sude na huleon songon burung kata alai unang pangan hamu juhut molo di bagasan dope hosana madok mudag nai tongon do sailulu honokku do mudag muna maguru to hosa munai sailulu honokku do sian tangan ni nasa binatang do sian tangan ni jolma sian tangan ni bawa dengan nai lulu honokku hosa ni jolmai manangis nama duguson mudag ni jolma dugusonon di jolma mamudagna ai tudos rupa ni debata jolmai di topa debata alai kai maangko hamu asa sopar lam garat mahamu tanoon jala lam sopar disi dungi nina debata mamatok sinuak dohotu anakna akan harap dohot dibana buti mai ida maangko wau pahotoku mapadaku tuhamu ro di penopamuna sogot dohotu nasa nama kosa na mangulu akan harap dohotamu aka pidong pinahan dohot nasa binatang di tanoon akan harap dohotamu sian duhut akan naruar sian parau ro di sude pahat-pahanan di tanoon pahotoku mapadaku dohotamu pabawa naso jadi beri pasono di aek na sumari nasa na magdaging hut pabawa naso masa be aek na sumari mangari pason tanoon rungini debata ma on batad dani padan na hubayeni tuhamu dohotu nasa na maghosa na mangulu akan harap dohotamu ro di saleleng-leleng na hadi butong aki na hubayeni diobun imatad dani padaku dohot tanoon ope molo huparo obun tu tanoon saya tarida mahali butongan ni diobun jadi ingotoku mapadan na hubayeni tuhamu dohotu nasa na maghosa na mangulu ro di sude na magdaging pabawa naso pamasau kube aek na sumari mangari pason nasa na magdaging sai berhenoku do hali butongan itu opun asa uberi bana magdingot padan saleleng-leleng na binai ni debata tunasa na maghosa na mangulu tunasa na magdaging na di tanoon dunginya debata matu sinoak on batad dani padan na hupahot tunasa na magdaging na di tanoon yanggo anak ni sinoak akan naruak sian parawi odo sisem siham doho si japet alianggo siham amani si kanaan doi na tolui do anak ni sinoak jala sian nasida do garat jolma itu satok tanoon dungi dipukas sinoak masara pogla anggur ai paguma do ibana dungi diinum madeba angguri siak jadi mabuk gabe di pasalang ibana di tonga-tonga di udung-udung na jadi diida si ham amani si kanaan pasai magau ni amana gabe di paboa matuhahana na duai na di balian dungi dibuat si sem doho si jabet masa daud dungi dibuat si sem doho si jabet zadauros cara diape untuk abagana sida na dua dungi magdalan pudi mana sida lau makukupi pasai magau ni amana sida bohina pe tudalo asa unang diida pasai magau ni amana sidai dung tagjol masih ruak sian mabukna cara dipoto na binai ni anakna siang gia ni tu iba cara dipoto na binai ni anakna siang gia ni tu ibana jadi ni nama hona bukan masih kanaan cepurut niaka na poso ni akahana ma ibana akum ni di dogma pinuji ma adonai debata ni sisem jalana poso nama anggosi kanaan di parak debata ma ia si japet asa maringan di mana di bagasan udung-udung di sisem jalana poso nama anggosi kanaani ia lele ni sinoa manggolu dong aik na sumari 350 tahun do jadi 150 tahun ma sadok umur din sinoa dungi mati maigana